قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أما maka tatkala aku dengar riwayat yang tersebut itu, yaitu riwayat yang menyebutkan bahwasanya ketika disebutkan manaqib atau dibacakan riwayat daripada orang-orang yang dekat dengan Allah, maka rahmat Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat ma'nawi dan hissi, dan mudah-mudahan Allah dengan berkat kita membaca manaqib daripada salah seorang daripada hamba Allah, mudah-mudahan kita pun dijadikan sebagai kekasihnya Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dengan berkat kita membaca manaqib lalu turun rahmat sahibul bait, sahibul hajat, mudah-mudahan hajatnya qabul dunia dan akhirat. Kita yang hadir pun mudah-mudahan qabul hajat kita dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan anak yang ditasmiyah berkat Syekh Muhammad Abdul Karim As-Samman Al-Madani dan berkat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan jadi hamba Allah taala yang salihah, dan mudah-mudahan hidupnya berberkah dunia dan akhirat, membahagiakan orang tuanya di dunia dan di akhirat, min ahli nur, min ahli ilm, min ahli ibadah, min ahli rasyad, min ahli muraqabah, min ahli syuhud, insyaallah berkat waliullah dan berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mendengar itu jar Syekh Siddiq, maka aku himpunkan sebagian manaqib Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman radhiyallahu an. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi penyusunnya, yaitu Syekh Siddiq lah, dan bagi orang yang membacanya dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Ketika kita diberikan Allah Ta'ala taufik bahwa hadir di tempat yang seperti ini, di tempat yang mana dipuji baginda Muhammad, diagungkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengingat Tuhannya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengabulkan hajat umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka akan berasa nyaman, berasa nikmat. Tapi syaratnya sebuting. Syaratnya itu apabila kita yakin bahwasanya kita ini kada hidup selawasan di dunia bibai. Amunnya kita yakin bahwasanya kita itu kada hidup selawasan di dunia, nang acara nang kayak ini itu luar biasa nyamannya. Tapi amunnya kita masih merasa bahwasanya diri kita ini akan kekal hidup di dunia, acara nangka ini dianggapnya biasa, acara memuji baginda Muhammad dianggap biasa, acara majelis taklim dianggap biasa, acara-acara di sana diagungkan maulid baginda Muhammad dianggapnya biasa. Kenapa? Garang hatinya kada yakin bahwasanya inya itu akan mati. Amunnya hatinya tuh yakin, apalagi orang bubuhan para kayak Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, sedetik aja isuk nah, jangankan esok, sedetik yang akan datang di hadapan kita itu takutan benar kalau pina meninggal dunia. Tapi akan berasa nyaman benar hadir nangka ini, hati itu rasa cepat hendak hadir majelis ilmu, cepat hendak hadir di acara maulid baginda Muhammad, apabila inya yakin, oh aku ni kada lawas jua pang na hidup di dunia. Amun ada keyakinan itu mantap, maka duduk di sini biar lawas kada apa-apa, duduk di sini biar saban hari kada apa-apa. Apalagi ya nang kayak bebuhan santri nih yang hadir, ya, bebuhan santri yang dikaji ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap hari, jangan berpikir hendak ampih. Nah itulah kita cari sedikit apa gerang yang memotivasi nang kayak bebuhan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani ini, sehingga beliau ini menjadi kekasihnya Allah dan kebanggaan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya yang kita ambil faedah daripada di sini yaitu adalah ilmu. Di sini nah, kenapa Jal? Di masa kecil beliau dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu agama.
Amunnya hendak anak itu sukses dunia dan akhirat, jangan jauh daripada majelis-majelis ilmu. Amunnya hendak hidup anak itu berberkah, jangan sampai inya kada kenal dengan majelis ilmu. Andak inya di mana supaya inya itu tahu bujur lawan ilmu agama. Yang pertama fikih, yang kedua tasawuf, yang ketiganya adalah tauhid. Itu harus seimbang. Tauhidnya pas, fikihnya tahu dengan yang wajib-wajib tahu, syarat-syaratnya pulang, tasawufnya menjaga hati pulang supaya barasih. Amunnya kada seimbang yang tiga ini, kada mau jadi juga. Harus seimbang ilmu fikih, ilmu tasawuf dan ilmu tauhidnya harus seimbang. Supaya apa garang? Supaya mendapatkan apa yang didapat oleh Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madini. Mudah-mudahan kita dapat berkah beliau insyaallah lah. Ilmu itu ain. Sebagian ahli hukama memaknai ain itu adalah ata'ullah, pemberian Allah. Amun orang itu hendak mendapatkan pemberian Allah Subhanahu wa taala di dunia, di dalam kubur dan di hari kiamat, kaji ilmu. Pemberian Allah tu parak dengan orang-orang yang ketujuh lawan ilmu agama. Lain ilmu kuntau lain lah. Kalau ilmu kuntau, tapi yang punya ilmu kuntau panggesan akhirat pulang, panggesan membantu umat baginda Muhammad, bagus juga pulang. Ilmu kedokteran jar bagus saja amunnya berniat, asal jangan jauh daripada ketika inya belajar ilmu negeri, inya kada lepas lawan ilmu negeri dunia, negeri akhirat inya kada lepas. Jadi karena ilmu akhirat itu yang mengolah ilmu negerinya itu menjadi akhirat jadinya. Karena amunnya negeri aja kada tahu, lawan di majelis ilmu kada tahu, belajar ilmu kada tahu, ujung-ujungnya kena apa? Ujung-ujungnya berberkah jin kada. Ya kena tuh pas meninggal kuitan kada tahu lawan kuitan, akhlaknya kah kada bagus. Kenapa gerang? Karena inya luput lawan negeri akhirat, ilmu negeri akhirat. Atau Allah, pemberian Allah, ilmu ain itu adalah apa Allah. Siapa yang hendak pemberian Allah, hendak hidup berkah di dunia, ilmu. Hendak dapat anak yang berberkah, ilmu. Apa pulang hendak bahagia dunia akhirat, ilmu. Bahkan hendak mati husnul khatimah harus dengan ilmu. Mudah-mudahan kita bertahan mati husnul khatimah, bertahanlah. Amunnya hendak pulang dua buting batis kita ini melangkah masuk ke dalam syurganya Allah, jalurnya itu kada lain adalah ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama, ain ata'ullah. Maka ilmu ni pian bagus benar bipe. Ilmu inilah amun orang itu mengibaratkan kayak orang mau unjun aja nah. Ini lagi ada virus iwak bipe ramai benar mau unjunan. Nang kayak orang mau unjun juga tah harus ada kemauan. Kalau lah amun hendak menuntut ilmu tah harus ada kemauannya itu apa? Yang pertama niat itu amunnya orang hendak mau unjun tuh amun ada kemauannya, nukar apa beb ngarannya tuh? Nukar apa itu yang ngarannya tuh? Unjunnya itu apa ngarannya? Lantarannya nukar dulu. Amunnya kada ada berniat, kada ada hendak kayak apa? Nukar aja kada. Ilmu tuh nang kayak itu juga nukar dulu lantarannya. Membantu pulang nukar napa pulang? Nukar benangnya, membantu pulang nukar kawatnya, bagus sudah niatnya nih. Pas sudah membantu pulang napa pulang? Yang kedua napa? Umpannya itu ya ilmu bibe. Amunnya kada beumpan, amunnya kada be ilmu, kada mau dapat kebahagiaan dunia akhirat tuh kada mau dapat. Imbah tuh pulang ditimbai, ngomong dibawa aja, diamalakan maksudnya ilmunya tuh nah dipakai, dibawa aja unjun itu kada di anda ki coba ngumpan tapi kada ditimbai, kada mau juga. Kada mau dapat amunnya kada ditimbai. Imbah tuh pulang ditimbainya pulang di tempat yang pas.
ke banyu, jangan ditimbai di padang apa, di padang pasir. Maulah dapat iwak, katanya mau dapat iwak, Bang. Artinya tempatnya bujur yang bersanad kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan maandaknya itu pipe di sanadnya ke Abu Jahal. Maulah jadi jajin dapat ularnya benaham. Ya, mbahnya pulang napa pulang sabar. Nih kada hanya menimbai sekali, bah kada ada jurutnya kada ada, mau beli aja sudah ada jalan kada mau nak itu. Sabar dulu nama hadang dulu. Oh sekalinya habis juga ngumpannya nih, sabar pulang manu Wah tahun punjunan nih ini lagi raminya punjunan nih. Ya, sabar dulu. Mbah tuh kena ilmu lah yang terakhir itu nah, tarang. Lam itu lam'ah. Lam'ah itu apa? Cahaya. Maka dengan orang yang menuntut ilmu ketujuhnya pasti dapat cahayanya Allah, yaitu nur baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilihati dulu. Wah, ini benar ada jurujut-jurujutnya nah ini tanda ada iwak nih. Nah kena hanya mim itu ma'rifah kepada Allah. Orang tuh hendak ma'rifat kepada Allah harus berilmu. Ada mau bang jalurnya yang pertama ini dapat pemberian Allah, batu pulang lam'ah itu adalah pemberian bersinar-sinar. Orang tuh lah amunnya bi ilmu pastinya bersinar tuh bang, hidupnya penuh dengan bisa berjalan, jadi orang tuh tahu jalannya, ya tahu jalannya. Amunnya sudah dapat pemberian Allahnya, dapat cahayanya inya, dapat ma'rifah ya lagi yang dapat mim ma'rifatullah. Kada sekadar ma'rifah, kenanya dapat mahabbatullah, cintanya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabar tadi kayak monjun tadi. Sekalinya sekalinya tauman bipena hanya ma'rifat tahu. Ini bang sekalinya jurujut tadi sekalinya. Jurujutnya monjunan kami benar nih. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu. Amunnya hendak tahu jurujutnya, tuh tahu tadi lawan ilmu tadi. Lawan ilmu, tahu mandak di tempatnya di mana inya hadir. Bujur-bujur sanad itu bersambung kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya dipesani di dalam kitab Ihya Ulumuddin itu disebutkan bahwasanya tiga perkara yang sangat dianjurkan ketika kita hendak mendidik anak. Mendidik anak. Itu yang pertama, didikinya dengan didikan ilmu tadi, supaya ia dapat pemberian Allah, hidupnya itu bercahaya, al ilmu nurun, supaya hidupnya itu nyaman. Batu pulang yang terakhir itu ma'rifah, kenal lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Porsinya pokoknya amun bisi anak berniat aku hendak melajarinya ilmu agama. Karena amunnya sudah jadi napa terserah lagi hendak jadi polisi, tapi polisi yang berilmu. Hendak jadi napa aja kau aja terserah aja, hendak jadi pembalap kah ada apa juga, tapi asal berilmu itu yang paling penting. Ilmu baginda Muhammad sasah aja berataan tuh dah, harta mulai Sabang sampai Merauke ampun inya aja, tapi kada berilmu kada sebanding dengan apa duduk kita setumat sedetik dari perguruan kita bari sedetik kita duduk di sini kada sebanding dengan Sabang sampai Merauke ampun kita aja kada sebanding. Kenapa? Karena wal akhiratu khairun wa abqa. Yang ini yang kekal kena di hari kiamat. Yang berataan itu pangmanya kada dibawa ke sana akhirat, kada ada yang kekalnya. Kada ada yang kekalnya. La ilaha illallah itu yang pertama, didik dengan didikan agama. Mulai lagi halus tanah. Yang kedua, didikinya dengan andak tanamakan di dalam hati dan jiwa raganya akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan dianggap remeh. Misalnya aja itulah jar perguruan kita Habib Umar bin Muhammad, sekalipun yang kayak kelihatannya receh benar, kenapa? Makan tangan kanan, amun melihat anak tuh makan tangan kiri. Nak, tangan kanan nak, itu cahayanya Sayyidina Muhammad akan mengalir di dalam jiwa raganya. Sunnah Sayyidina Muhammad itu berataan cahaya. Makanya jalur perguruan kita biplah, setiap orang itu nyaman hendak bertamu lawan baginda Muhammad. Apa syaratnya?
tergantung banyaknya inya mau empati sunnah Sayyidina Muhammad. Amun sunnah itu banyak, maka inya akan menjadi insan nuraniyah, manusia yang penuh dengan cahaya, maka nyaman hendak bertamu cahaya lawan cahaya. Siapa orangnya yang cahaya? Sahibun nur, huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudahan kita kada diharamkan melihat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dunia kita melihat baginda Muhammad, di dalam kubur kita melihat baginda Muhammad, dan di akhirat kita melihat keindahan baginda Muhammad sallallahu alaihi. Yang kedua, akhlak. Penting benar akhlak itu. Penting benar akhlak. Ilmu imbah itu lajari inya akhlak. Berbeda pendapat antara ulama bipai. Ada yang mendahulukan ilmu daripada akhlak. Ada yang mendahulukan akhlak daripada ilmu. Makanya Sayyidina Muhammad menyuruh allimu auladakum. Makna allimu berbeda pendapat ulama. Lajarikah atau addibukah? Ada riwayat yang menyambat addibu, ada riwayat yang menyambat allimu auladakum thalatha khisal. Lajari anak ikam itu 3, atau addibu auladakum bi thalathi khisal. Lajari atau adab anak itu dengan tiga perkara. Yang pertama apa? Leti hubbu nabiyikum, cinta lawan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barangnya pakai lagu-lagu kah anak tuh? Satu misal, aku sayang Allah. Itu kafur kan? Dua sayang Rasulullah. Nang kakak itu aja. Tanda makan tuh di dalam hati anak tuh nang itu. Cinta lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di dalam kitab Targhibul Mushtaqin, syarah Maulid Barzanji li Zainal Abidin, ada dua orang nih, dua beranak, nang mama lawan nang anak. Nang mama nih orangnya solehah, nang abah meninggal dunia sudah. Yang anak ini didikan yang tadi, cinta lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meninggal, singkat cerita aja, meninggal bipah yang mama tadi. Yang mama tadi meninggal. Imbah meninggal, sekalinya ada bisi warisan nang mamane. Warisannya berapa? 10 dinar aja. 10 dinar ya, kada banyak benar lah. Lalu meninggal nang mama tadi. Inya satu-satunya yang mewaris 10 dinar tadi. Akhirnya hadir nang anak tadi, ketujuh hadir di majelis maulid baginda Muhammad. Hadirnya ketujuh. Malam itu juga inya termimpi. Nang anak tadi termimpi bahwasanya inya masuk ke dalam kamar yang sangat luar biasa bagusnya kamar itu, tapi kada VIV. Sekalinya di atasnya tuh ada pulang yang VV lebih bagus lagi. Betakun itu gasan siapa? Itu gasan orang yang mau olah acara. Nang ini misalnya kita dapat kamar sauting-sauting sekalinya koyim nih tuh yang paling bagusnya dapat PV-nya. Itu dalam kitab Targhibul Mushtaqin tuh disebutkan situ syarah Barzanji. Ini misal aja panglah. Lalu kena amun aku bangun, aku hendak mengolah maulid baginda Muhammad. Jernang yang anak tadi. Apalagi kau bisa setengah bulan sekali atau seminggu sekali, maginnya ini tak. Lalu jernang anak tadi, udah nina duit mama nina adana 10 dirham, udah aku habiskan aja jin sudah kesan acara maulid baginda Muhammad. Ayo dikumpulakannya orang fakir miskin, dikumpulakannya. Habis dikumpulakannya baca maulid baginda Muhammad. Ya Allah, berataan ini ulun hadiahkan gasan mama ulun. Dihadiahkan gasan mama. Malam itu juga nang anak yang soleh ini bermimpi ada melihat bebinian bungas benar, berpakaian yang sangat indah, baunya harum yang sangat luar biasa, beparak. Sekalinya umanya, mamanya. Mama pian bungasnya mau pakaian yang sangat luar biasa. Nak beruntung betua ikam nakai harta mama ikam ulahakan gasan maulid baginda Muhammad. Allah Ta'ala angkat derajat aku di dalam syurga Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Beruntung kalau bisi anak nang kayak ini dihadiahkannya berataan pahala gasan baginda Muhammad, gasan mamanya. Berkat baginda Muhammad, lihatin kayak apa kuitan di dalam kubur. Ayo paling kada kita amunnya ada bisi abah yang sudah meninggal dunia, ulah acara maulid, hadiahkan gasan mama abah, hadiahkan.
barang mau ngumpulkan orang kada berduit guru aja barang aja kalau usah yang penting ada acara maulid undang bubuhan kanakan santri beri makan bubuhannya beri makan geguduk aja kada apa-apa kada usah makanan nasi yang penting ada acara maulid dihadiahkan gasan kuitan paling kada seumur hidup tuh 2 kali yang pertama gasan mama yang kedua gasan abah himung mama abah di dalam kubur ya. Kada usah mencari dalilnya sampai garang jar ini pahalanya jar secara singkat aja nah syar'an secara syariat sampai dan kasyfan dan dengan kasyafnya bubuhan para aulia Allah itu sampai banyak di dalam kitab-kitab yang nyata dalam kitab Tadhkiratun Nas yang dikarang oleh Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas itu jelas benar banyak benar daripada mimpi dan daripada yaqadhah bubuhan para aulia Allah bubuhan para aulia Allah tuh melihat pahala itu sampai kepada ahli kubur. Lajari yang pertama cinta lawan baginda Muhammad yang kedua bang napa lajari pulang inya napa hubbu ahla baiti Rasulillah cinta lawan keluarganya ahlu bait Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyambung cintanya stafetna cinta tali stafet cintanya kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai lagi halus amunnya pina ada Habib datangi Habib nak salaman nak lan Habib itu nak nah jadi inya cinta lawan ahlu baitin Nabi Muhammad jangan murka lawan ahlu baitin Nabi Muhammad atau biasa-biasa aja lawan ahlu baitin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang terakhir napa jar adibu lajari anak itu membaca Al-Qur'an. Jangan sampai anak pada bisa membaca Al-Qur'an. Ini berataan berkat. Ini yang ulun sampaikan berataan itu adalah berataan pian tahu lah. Ini wasiat daripada Tuan Syekh Muhammad kalau ulun baca. Ini bubuhan pian baca kau aja baca nang kayak ini itu berataan adalah wasiat Tuan Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Ya Allah mudah-mudahan kita dapat berkah beliau insyaallah lah. Nah, yang paling terpenting ketika kita mendidik anak jangan sampai yang sudah bisi anak jangan sampai kita durhaka lawan anak. Ada di dalam kitab Tanbihul Ghafilin yang dikarang oleh Abu Laits As-Samarqandi mengambil riwayahnya itu daripada kisahnya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Jadi ada seorang datang ke wadah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ada juga abah mama durhaka tuh ada juga kadanya anak Jepang durhaka. Kalau pang anak aja yang durhaka nih kepada orang tua, ada juga orang tua yang durhaka lawan anaknya, ada juga nih nah hadisnya nah dalam kitab Tanbihul Ghafilin. Riwayatnya itu mengisahkan Sayyidina Umar bin Khattab datang seorang abah nih datang wadah nang Sayyidina Umar bin Khattab, wahai Amirul Mukminin anak ulun nih kada tahu dibasa. Inya nih durhaka lawan ulun. Lalu dikiawai sini ikam nak jadi Sayyidina Umar bin Khattab dinasihati ikam kada tahu kah bahwasanya durhaka lawan kuitan itu ganal-ganal dosanya ini dinasihatinya di sini Sayyidina Umar. Lalu jar anak tadi menjawab napa jar wahai Sayyidina Umar adakah nang abah itu durhaka lawan anak? Adalah hak anak itu lawan abah ada. Napa menceriakan mamanya yang bagus, mengaraninya yang bagus, pelajarinya Al-Quran ya tadi adibu auladukum tadi 3 tadi salah satunya Al-Quran. Sayyidina Umar kada baik orang tua itu amunnya kada melajari Al-Quran termasuk napa termasuk durhaka anak abah itu atau mama amunnya kada kawa melajari anak Al-Quran amun kada kawa andak inya ke madrasah. Yang penting anak itu kawa baca Al-Quran. Versi Sayyidina Umar itu adalah durhaka abah mamanya itu durhaka. Wahai Sayyidina Umar yang 3 tadi wahai Sayyidina Umar abah ulun kada pernah melakukan yang 3 itu. Abah ulun mencari mama ulun ni majusi penyembah api. Batu orang ngalan ulun jual mengarani jual apa jual nih tuh kada bagus. Apa makna jual tuh? Pindahan kada salah. Jual. Ada bagus, ngarannya tuh ada bagus.
Amunnya ada kuitan mengarani anak, misalnya ngarani anak jahanam, manin durhaka ini kuitannya lawan anaknya nih. Belum napa-napa sudah masuk jahanam ngarannya nak ya. Kisahnya di kiau nak kayak apa? Jahanam jar lo langsung mencabur ke api neraka tuh bang itu kada betaha. Jahanam kada bagus mengarani ulun kada bagus wahai Sayyidina Umar. Imbah tu pulang sahurup aja abah ulun ni kada melajari ulun Al-Qur'an atau antar ulun ke madrasah kada bisa kada ada jua kada melajari ulun. Langsung aja Sayyidina Umar menoleh ke abah tadi. Wahai orang tua, sebelum anak ikam ini durhaka lawan ikam, sebenarnya ikam baduhulu durhaka lawan inya. Dan kenapa kadang melajarinya Al-Qur'an atau kadang melajarinya ilmu agama. Ibnu Qayyim di dalam syarahnya itu menjelaskan juga sebagian kitab mensyarahkan itu hadis, mengambil faedah daripada Al-Qur'an tersebut adalah ilmu syariatnya baginda Muhammad, karena ilmu syariat itu terkandung berataan di dalam Al-Qur'an. Lajarinya kayak sembahyang kayak apa, lajarinya kayak apa inya wudu, lajarinya mandi wajib, lajarinya amunnya haid itu nanang kayak apa, lajarinya amunnya binian lah lakian kada ada bahaitan ala jari anak tuh nang kayak apa caranya kita amunnya hendak kawin nak belajar dulu ikam nak kawin nah ada syarat-syaratnya ada rukun-rukunnya nak kayak suruhnya jangan asal kawin aja mobil tuh nikah aja kada mau belajar dulu nang kayak apa nya syariat nang kayak itu syariat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudah-mudahan kita menjadi orang tua yang berbakti lawan anak kita insyaallah lah. Jangan sampai kita durhaka lawan anak kita, jangan disia-siakan anak. Maka di dalam kitab Ihya itu pulang BPA ada sudah abahnya baik benar soleh orangnya tapi kada mendidik anak di kiaunya ya Allah, ulun masuk neraka nih tuh berkat itu ya hendak masuk selangkah lagi batis hendak masuk ke dalam surga, sekalinya dia ya Allah itu si zalim itu jangan masukkan ke dalam surga ya Allah. Anak darah daging seorang menyambut zalim di hari kiamat kada kawahal tacabur kuitan ke dalam api neraka. Kenapa gerang? Karena kada melajari inya ilmu agama. Ya Allah, mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Mudah-mudahan anak-anak kita menjadi hamba Allah Ta'ala yang soleh dan solehah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala ma'andak di dalam hati kita, di dalam hati duriyat kita cinta lawan ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cinta lawan akhlak baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fase yang terakhir setelah ilmu akhlak, didik inya ketujuh berbuat baik lawan orang lain. Itu yang nomor 3. Yang pertama ilmu, yang kedua akhlak, yang ketiga tanam makan, didik inya ketujuh berbuat baik lawan orang lain. Dengan yang 3 ini insyaallah inya akan menjadi hamba Allah Ta'ala yang salihin. Sirrin Nabi wa alin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini apa ini? Doa Bib. Doa. Biar lagi. Bahul kah? Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha